Визза ГӀалгӀайче яхка декхарийла йола оамалаш, эздел, гӀулакх, къаман Ӏадат — из деррига а вай къонача тӀехьен хьалхадоаккхаш, шоаш дӀабихьача балха чаккхе яр ГӀалгӀай Ӏадатах йолча ишкола викалаш. Укх наькъа сертификаташ хьаийца 40 саг вар. ХӀаьта царех хӀаране дош далар шоаш цу фусаме Ӏомадаь хоза гӀулакх цӀаккха а диц ца де. Мероприяти дӀахьоча метте хилар тха съёмочни тоаба. Укхаза хьехац физика е грамматика, е во оценка оттадаь цӀагӀара декхараш кхоачашдаь дац аьнна. Вай дай Ӏадаташ, цар вайна дитар да Ӏадатах йолча ишколе Ӏомадар. ШоллагӀа выпуске хӀанз укх учрежденера арайоалаш. ДукхагӀа гӀалаташ деш йола моттиг вай легара юкъе доагӀача дешашца ювцаш я, наьха цӀерашца ювцаш я. Хьажал, вай ялх легар да, ялх легара чудоагӀаш дешаш да. Тахан укхаза гулбеннараш сакъердаме а, цунца цхьана гӀайгӀане а де да. Шоай дешара курс чакхъяьккха баларах Ӏадатах йолча ишколе дийшалга бакъдеш дола тешалаш лу да царна. ГӀалгӀайчен шира истори хӀара уроках кӀоаргагӀа довзар шийна, йоах Местой Хьавас. ГӀалгӀай Ӏадат яхар, хӀанз из дӀачӀоагӀде хов аьнна, ца хов аьнна мишта боагӀа укхаза, из дӀахо тхоай ханарча наха иштта дӀахьалхадоаккха довзар, иштта хьалхадаккха иштта саг хила веза. Тхоайна хьаэца долаш, тхоайна пайда эца болаш, тхоай Ӏомадаьча иштта дӀахьалхадоаккха долаш хатухталус. 40 саг ва тахан дийша ваьннар, кӀира цхьа лекци хулаш хиннай цар. Хьалхара дешархой декабрь бетта арахийца хиннаб Ӏадатах йолча ишколе. Кегийча наьхеи мехкареи гӀалгӀай Ӏадаташ Ӏомаде чам хиларо хьагойт даьша даь хинна хьехар цар лерхӀам беш долга. Укх тайпара дешарчаш эшаш я аьнна хет сона, хӀана аьлча, вай бакъдар дийцача, кӀезиг-дукха вай Ӏадаташ леладара гӀулакх тӀехьашка доаллаш латт. ХӀана аьлча тхона из бӀаргагу, укх бераша хьабаьхкача оаха эггара хьалха хаттараш тел оаха вай Ӏадатах лаьца. Фуд шоана ховр вай Ӏадатах лаьца, цар кӀоарга маӀан хой шоана? Хац. Кегийча наха хац, мехкарашта хац, дукхача наха валлахӀи хац, цхьацца болча наха тӀагӀолла цхьацца дола хӀамаш хул. Журналисташ, историкаш, юкъарлен болхлой хиннаб мероприяте дакъа лоацаш. Сертификаташ даларал совгӀа совгӀаташ луш, боккхагӀчар хьехар дар хӀара дешархочоа. ГӀалгӀай зӀамсаг ший коа кертера калошкаш тӀехьа чӀар, чӀар, чӀар яхаш. Калошкаш тӀехьа. ТӀаювхаш Адидас йолаш, коа наӀарах из хьаараваьларе, Даьла возаллор, Даьла воккхаллор, эздел долаш цӀагӀара араваьнна вац. Цига дас-нанас аьннад: чаккхе дӀабелла хала ма веза из. Ший хоза барзкъа хоза нийсденна хала ма веза из. ТӀехьара барзкъа, дувхаш дола барзкъа хоза лорадаь, доастам доацаш хала ма веза из. Хьехархоша сурт даьккхар выпускникаша, шоай аргӀагӀа дош далар цар, кхетам луш хиннача говзанчий къахьегам боабе бац аьнна. Иштта шоаш Ӏомадаьр кхыболча наха дӀадовзийтаргда аьлар. Школе со уха уже кхоалагӀа бола бутт ба. Укхаза ухаш сайца, сай новкъостаца уха со дукха. Дукха хӀама Ӏомадаьд, бакъдар аьлча. Вай гӀалгӀай Ӏадаташ Ӏомадаьд аз. ВоккхагӀчунца мишта лела веза, зӀамагӀчунца къахетам хилар. Хьай ара лелаш, фу де деза, фу де йиш яц, мишта лела веза, фу барзкъа тӀадувха деза хьона, из Ӏомадаьд укхаза. Кастлуш лоӀам мел болча наха юхайийла хургья Ӏадатах йола ишкол. Башхало яц моллагӀа ха яьнна вале а, укхаза керттера дар гӀалгӀай къаман культура, вахар, Ӏадаташ довза чам хилар да. ХӀаранена массаза дагахила деза Ӏадаташ дийна мел долча хана къам дийна долга. МутӀалнаькъан Жамсаре, Йовлой Ната, Долакнаькъан Адам, «Керда хоамаш».